Syekh Muhammad Salman Al-Madani ila hadrati Syekh Rashid Abdullah Banjiri ila hadrati Syekh Bashir Anwar bin Ismail Banjiri, hadrati Syekh Muhammad Bari Al-Banjiri syuhada wa muallimina wa zawjatina wa dzurriyyatina, Allah yaghfir lahum wa yarhamhum wa ya'li darajatihim fil jannah wa yanfa'una bi sirri anwarihim wa ulumihim fid dunya wal akhirah. ولأبينا وأمنا ولعمنا ولعمتنا ولخالنا ولخالتنا ولأجدادنا ولجداتنا وإلى أرواح جميع الموتى من المسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة والعالمين. أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا والهدى والتقى والعفاف والغنى والموت الإسلام إلى محنة ولا امتحان بجاه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Halaman 141. Ini bab-bab terakhir. 14 tahun hanyar tamat. 14 tahun. Jadi untung nang mengaji dari awal sampai akhir. 14 tahun ya tamat. 14 tahun inya rancak diulang-ulang, diulangi. Nah, jadi apa tuh? Makin rancak diulangi, makin ingat. Lalu apabila ingat, lalu mau baringkit. Bagi urang nang akalnya sempurna, apabila orang yang bisa akal, akalnya sempurna, inya senang akan masalah ini. Sebabnya apa? Bagi orang nang akalnya sempurna. Sebabnya inilah hasil dan inilah nang dicari selama hidup. Paling hidup berapa lagi? Apabila ikam inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kamana ikam jalan bulik? Mun ikam jalan bulik kada tahu, kamana buliknya? Makanya orang senang akan kitab ini dibaca dan diulang-ulangi. Supaya apa? Supaya sambil dipikirakan, pikir jalan. Sabar dulu. Karena nang kekal atau nang abadi itu, itulah tujuan nang dituju untuk bulik itu. Itu kada tahu bulik ke mana. Itu orang nang mempunyai akal sempurna, senang. Jadi, untung tak mulai baca orang kitab hikam ini, maka langka, hampir kada lagi orang membaca kitab ini. Ini kada lagi. Sebabnya ini di dalam kitab hikam ini tergabung dari ilmu syariatnya ada, ilmu tarikatnya ada, ilmu hakikatnya ada, ilmu tauhidnya ada, ilmu tasawufnya ada, ilmu ma'rifahnya ada. Sedangkan orang hidup ini, apabila ujar sidin ikam kada pinandu dan kada kawa maingat akan Allah dan akan Rasulnya selama 24 jam walaupun 1 menit, maka hidup ikam dalam karugian. walaupun ikam di dalam keadaan beribadah. Tapi kada mengerti nang diibadahi, nang dihadap kada mengerti. Al-amalu bila ilmin mardudun, ai la tuqbal. Orang nang baamal tanpa ilmunya, maka amalnya dibulikakan. Artinya la tuqbal, kada ditarima, kada ditarima. Walaupun sah pada hukumnya, nang tetap hukumnya sah. Sampai baris berapa? Dan kata setengah mereka bahwasanya isim itu tiada ia bercerai dengan nang punya nama, maka hendaklah ia senantiasa dengan jikir, dengan ingat, hingga jatuh dari hatinya tadi untuk menyaksiakan atau melihat lawan urang nang dijikirinya. Dan pada ketika itu, kayalah urang nang bajikir ini daripada jikirnya dengan sabab musyahadatul mazkur. Pertama di sini, ikam handak masuk kepada musyahadatul mazkur tingkatan kalima. Martabat pertama, ikam banyak-banyak menggunakan jikir lisan, artinya Al-Quran, jikir lisan, baca salawat, baca istighfar, nang ada huruf, ada bunyi, ada suara. Kada setahun dua kita. Sambil belajar jua hurufnya, mempas-pasakan bacaan. Itu sambil mempas-pasakan bacaan, sambil belajar huruf, sambil mempas-pasakan bacaan. Awas, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Atau a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baca Yasin kah? Baca salawat kah? Hurufnya bujur kah? Lalu dari mulut ini, dari zikir lisan ini berpindah inya kepada zikir qalbi. Berpindah situ. Lalu sudah mulutnya ni nah biasa membaca itu. Lalu inya suatu hari, suatu masa sakit gigi, sakit gigi. Karena biasa membaca makai zikir lisan, dikarenakan ada ujur sakit gigi, lalu inya kada membaca pakai mulut lah, mulut lagi. Dalam hati aja lagi, tapi urang sudah biasa. Tuntung sembahyang, wirid hariannya apa, apa biasanya baca, berarti baca Yasin, baca ini, baca ini. Sambil baca lah, dalam hati aja lagi. Muntungnya kada kawa lagi membaca, hatinya nang membaca, hatinya nang berzikir, hatinya nang beristighfar, hatinya pulang nang macam-macam. Imbah sudah di hatinya itu, digawinya jua nah. Lawas zikir lisan, zikir qalbi. Bertahun-tahun jua nang tasbihnya nang bergerak seorang, nang tasbihnya bergerak seorang, tapi kadada suara dan kadada huruf. Di muntung kadada suara, kalinya kada mendangar huruf, zikir qalbi ngarannya. 1000 sehari nang berapa nang. Lalu apa? Suatu hari pulang garing. Garing apa? Stroke. Nah, stroke. Nah. Stroke. Muntung benjot sudah, nah. Membaca kada kawa lagi, baca Quran kada kawa, baca Yasin kada kawa, baca zikir kada kawa lagi. Laki pulang susah. Susah. Jikir lisan kada kawa dipakai, jikir kolbi kada kawa dipakai. Naik pulang kepada jikir sir. Bah ujar Nabi, "Man qala la ilaha illallah fi akhiri umrihi dakhalal jannah." Sedangkan inya dari lawas muntung benjot, baca jikir kada kawa lagi, baca Quran kada kawa lagi, handak bajikir lewat hati, handak baca Quran lewat hati, hati ja susah jua, kan garing. Apabila inya pada waktu sehat, digawinya jikir tetap jikir sir. Jadi inya pada waktu garing nyata, bapander kada kawa, jikir sir saja dimainakannya. Mati, mati, lalu matinya dihitung sebagai urang berzikir, atau dihitung urang nang ingat lawan Allah, atau dihitung sebagai orang nang menyebut zikir lawan Allah. Nah, itu tuh makanya wajib dituntut ilmunya supaya seorang jangan rugi. Apabila zikir lisannya sudah bujur, zikir kolbinya sudah bujur, naik kepada zikir sir. Zikir kolbi aja belum tergawi. Sehari berapa nyawa membaca zikir di hati? Kada. Di muntung kadada jua, 100 sehari. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Al-Quran pulang dibaca, walaupun nah handap surah Yasin aja kada dibaca tiap sembahyang. Atau ka anu jua kapanjangan, baca Qul Huwallah aja. Atau kapanjangan jua pulang, baca istighfar aja. Supaya melatih muntung di akhir umur kawa mengucap la ilaha illallah. Nah, itu mun nyawa kada membaca, pas muntung nyawa kada kawa mau ucap. Itu satu. Lalu pulang apa? Lagi inya sehat, zikir lisan digawi, zikir kolbi digawi, dalam hati berzikir. Tasbihnya ada, kate-kate. Tapi mulut kada mengeluarkan huruf dan talinga kada mendangar. Barangnya apa kada baca ngaran Tuhan kah, salawat kah, tapi dalam hati. Berapa sehari? Dua itu nang didawami, nang tarus menerus digawi hari-hari tuh. Hari-hari, nah, kita ni kada tahu umur hari apa, meninggal pabila, kada tahu kita ni. Hanya disuruh hari-hari. Apabila dua itu tagawi, mati inya, umpama garing jua, untungnya genjot, sudah kan stroke, kada kawa lagi la ilaha illallah, kada kawa lagi, tapi zikir hati dipakai, dipakainya lagi sehat, dihitung jua sebagai urang nang dalam keadaan berzikir, dihitung sebagai orang nang dalam keadaan zikir qalbi ngarannya tuh. Tapi mun lagi sehat, kadada bazikir-zikir, kadada tabaca-baca, di mulut kadada, di hati kadada tabaca-baca. Garing, benjot muhanya tu nah. Lagi hidup aja nang kada ngaran talinga aja kada tabaca, apalagi nang dalam mati ni, mati. Napa dah? Jadi apa? Rugi tu. Benjot mulut sudah nah. Babacaan kada kawa lagi di muntung. Lagi garing, salajur mati. Di mulut kada mengucap, di hati kada membaca. Kenapa jika nang ganjil di hati? Karena lagi sehat kada tabaca. Apabila lagi sehat tuh kada tabaca, garing pulang. Yang harap kau tabaca. Apabila dua-duanya ini digawinya dengan istiqomah tiap hari, pada tiap waktu, tiap hari, siapa kawan? Tapi bujuri dulu umur duluan. Nah, bilang ada kan di dalam luput jua, luput jua. Dua ini digawinya bujur tadi. Dua ini digawi bujur. Dua-duanya itu nang jikir lisan dan jikir qalbi itu sudah menampati dua nama Allah. Nama Allah. Orang jikir lisan itu kena tajalli lawan urang nang katuju jikir lisan itu nama Allah Az-Zahir, Tuhan nang nampak. Lalu urang nang jikir lisan ini diandaki oleh Allah isim zahir. Lalu kamana aja inya handak balalihat, walaupun ka ujung dunia sekalipun, inya malihat, dirupakan Tuhan. Itu isim zahir ngarannya kan. Kamana aja matanya handak balalihat, nang jauh-jauh malihatnya. Apabila pulang jikir hatinya digawinya hari-hari jua, maka Allah akan mambarikan lawan urang nang jikir qalbi ini nama Allah Al-Batin. La ilaha illa huwal batin. Kasyaf jua nih. Arti batin ini apa nang ada di otak orang, apa nang ada di hati orang, tahu inya. Ini kurang dibari anu isim batin tadi. Kalau dibari isim zahir, kamana mata memandang nang jauh-jauh malihat inya rasa parak. Kalau dua-duanya digawinya, dua-duanya digawinya, ada duanya dibari Tuhan. Isim zahir dibari, isim batin dibari. Asal hari-hari asal istiqomah. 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 Nah, itu dibaca. Angka tiga pulang kena. Nah, sekali, makanya asal digawi. Angka tiga, jikir sir bagi urang nang sudah bujur kaduanya. Ini nang bujur kaduanya, digawi kaduanya. Jikir sir ini bagi urang nang cukup di ahli jikir, jikir sir ini sekadar diketahui dan sekadar didangarakan aja. Tapi inya wajib tahu di mana andaknya jikir sir. Wajib tahu. Jikir sir itu, tapi ikam kada kawa jikir sir, amunnya jikir lisan dan jikir qalbi kada tagawi. Ini jikir sir itu gabungan antara jikir lisan dan jikir qalbi. Yang terdiri dari tiga. Satu, yang ngarannya jikir lisan ngarannya. Itu pula manusia terdiri dari hati. Nah, itu ngarannya jikir qalbi ngarannya. Itu pula manusia, nang ngaran manusia itu ada ruhnya. Nah, itu ngarannya jikir sir ngarannya. Tapi apabila dua ini kada tagawi, jikir sir kada jadi apa-apa jua. Kada jadi apa-apa, apa? Nang ada ikam kada kawa malatih, maingat, melewati lisan ikam dan talinga ikam. Nang ada aja di hati ikam kada suah ikam maisii ngaran-ngaran Allah di dalam hati ikam. Di hati aja kada mau timbul ngaran-ngaran Tuhan ini. Kaya apa kena di rohnya itu handak timbul. Di zahir ikam ni aja nah, kada ikam timbulakan ngaran Tuhan. Kaya apa handak mau di luar ini masuk ke dalam hati. Banyak urang belajar hikam ini untung. Habis dah di Banjar ni kada lagi nang belajar hikam ni, mati. Habis dah mati ya. Maka dia mati, habis sekali lagi. Nang alimnya di bidang ini kada lagi urang. Kaya ini kan di Banjar, di Banjar kada lagi nang alim. Sekarang ada uyuh jua urang nah. Sekarang ada uyuh jua. Uyuh jua. Kenapa? Inya apabila karena hikam ini kitab nang paling ngalih. Kecuali ikam ahli syariat, fikihnya harat sudah. Fikih harat di situ paling uyuh banar ikam menguasai mazhab ampat. Mazhab Imam Syafi'inya, mazhab Imam Maliknya, Imam Hambalinya, itu Imam Maliknya. Nah, empat itu. Balum lagi kena tauhidnya wajib ikam menguasai. Nang wajib berapa, nang mustahil berapa, nang jaiz berapa, nang mungkin berapa, nang istighna ada berapa, nang iftiqar ada berapa. Balum lagi kena tasawufnya. Balum lagi tarekatnya, pembersihan hati ini, mun urang kada suah tajalan di situ, kada kawa membaca. Kenapa kalau membaca? Mbah, apa yang dibacanya? Mun inya kada ada pengalaman. Pengalaman kada ada, apa yang dibaca? Mau sekadar kitabnya aja. Nukar baca, nang kaya nang ada tu pang dah. Tertulis menarangkan kada kawa, menjelasakan kada kawa. Nah, ujung-ujungnya mudahan Tuhan memahamakan. Itu nah lagi. Balum di tasawufnya, balum di tarekatnya, membersih hati, pembersihan hati dan lain sebagainya. Balum lagi nang lain, nang lainnya. Itu pang belum makrifahnya. Tujuh martabat, belum lagi nang lainnya, belum lagi tajwidnya. Dari jikir tadi, dua gabungan dari jikir lisan dan jikir qalbi. Apabila jikir lisan sudah terbiasa, jikir qalbi sudah terbiasa, ke jikir dalam hati nah. Kalau jikir dalam hati itu ya nang kada bahuruf, kada terdengar lagi suara. Tapi di dalam membaca ngarannya. Apabila dua ini sudah tagawi, artinya digawi lah, tiga digawi. Lalu kena hanyar jikir sir. Jikir sir ini wajibnya tahu. Karena jikir sir ini kandungannya di ruh atau katakanlah apa, tapi harus bujur nang dua itu dulu. Artinya tuh dalam sehari semalaman tuh di muntung berzikir, baca Quran, itu pang di hati berzikir, baca Quran, baca salawat dan sebagainya, tadi hati juga. Karena Rasulullah itu Habibil mahbub lil ajsam wal arwah wal qulub. Nah, itu ngarannya ittiba jadinya, lalu maumpati gawian nang Nabi. Nabi itu sidin jikir lisan digawi sidin dengan jasad sidin, itu jikir qalbi digawi sidin dengan hati sidin. Lil arwah, nah, itu pulang jikir sir digawi sidin dengan roh tadi. Jadi jikir sir itu apabila dua tu tagawi sudah, nah, la ilaha illallah, la ilaha, ini contoh orang berzikir. Kami banyak aja pun baca Quran kah, baca wirid kah, ya aja tak, ya aja tak. Asal ada huruf, ada bunyi, ada suara, Suara dan talinga sorang mendengar, dibari Tuhan jua tadi isim zahir melihat nang jauh. Di zikir qalbi pulang dibukakan Tuhan isim batin, kasyaf ikam tahu isi kepala urang tu nah. Gabungan antara keduanya kena. Lalu zikir sir, zikir sir ni nyatakan keluar tadi. Lawan kita marahnya, ya enakan. Wajib tahu apabila naik bentuk, naik tu, naik turun minta. Wajib tahu apabila naik Allah, apabila turun hu, atau naik hu, turun Allah. Allah itu sekadar diingatan, nyatakan kada yang dibaca hu Allah, hu Allah, karena itu. Karena zikir lisan, zikir sir ini inya naik sorang, naik sorang, turun sorang. Kada dipaksa ya turun naik jua, dipaksa ya itu jua. Jadi sekadar didangaran, dangarakan lawan talinga sorang. Dangarakan lawan talinga sorang. Terserah aja tuh, apakah naiknya Allah, turunnya hu, bisa. Pada waktu naik seolah-olah hu, keluarnya Allah, atau naiknya hu, keluarnya Allah. Didangarakan aja. Talinga sorang mendangar, sorang mendangar. Jadi sorang jua nanti. Dangarakan, didangarakan, didangarakan. Cuma ingatakan naiknya ini, turunnya ini, atau naiknya Allah, turunnya hu, atau naiknya hu, turunnya Allah, serah aja. Umpama ikam garing sudah, sutrokah tadi. Bajikir kada kawa lagi, hati ini kada kawa lagi, susah jua hati sudah. Amun orang lagi hidup, inya katiganya dipakainya. Lalu kena. Nah, koma sudah, nah. Bapandir kada kawa, apa-apa kada kawa. Ini aja yang umpati. Diumpati. Apabila naik, diisi dengan kalimat Allah. Seolah talinga sorang mendangar inya naik Allah, inya turun Allah. Inya naik sorang, turun sorang. Kenapa waktu naik sorang, seolah-olah itu Allah kan dibacanya. Isinya yang Allah, keluarnya Allah. Mati kan dihitung sebagai orang berzikir. Mun ikam ilmu sawalasannya, umpama sawalasannya, ya itu deh, di muntung aja. Ilmu di muntung. Ikam bisi ilmu sawalasannya di muntung, itu pun bujur. Di muntung aja umpamanya, nah. Andakannya di muntung, dia baca Quran dapatnya garing. Atau sakit gigi, dia sakit gigi, kada kawa lagi kan membaca macam-macam. Kalau kada kawa lagi baamal, nah. Kenapa jangan kawa sakit gigi, kada kawa lagi baamal. Coba urang bisi tanya, di muntung kada kawa, di hati pakai urang. Pama muntung hagan bapander lawan urang, hati dipakai. Pakainya bajikir, muntung lawan manusia, hati lawan Tuhan. Lalu lagi kena guring, sir pulang dipakainya, nah. Turun naik, turun naik, turun naik. Apabila jikir sir digawinya, maka karena jikir sir itu apabila naik, itu kedudukannya wal akhiru. wal awal awwalu. Apabila turun inya, al akhir al akhiru. Artinya dibuka pulang dah. Dibuka oleh Allah, orang di Gresik itu dibagi dua. Diandak oleh Allah, ditajalikan oleh Allah di batang tubuh urang nang baik maamalakan di Gresik ini, ngaran Allah Al-Awwal dan Al-Akhir. Lalu dibari Tuhan isim awal dan isim akhir. Isim awal ini inya apa-apa nang ada, apa-apa nang terjadi dari hari ini, dimulai hari ini sampai 10 dunia diulah. Nya tahu. Nah, itu isim awal ngarannya. Isim awal. Jadi inya tu tahu. Awal dunia tahu sampai hari ini. Jadi apabila urang handak batakun masalah nang telah lewat, inya tahu. Inya tahu. Nah, itu ngarannya isim awal, Tuhan mambari. Isim awal itu contohnya tadi, hinak naik ke atas. Ikam mati pada waktu naiknya, banyak hinaknya. Pas pada waktu naik, hinaknya naik ke atas, mati, tahitung jikir jua sudah. Nah, makanya turun naik diisi. Diisi itu seolah-olah kalau naik, oh, oh, atau naik, oh, turun. Apabila naik, mati, kada turun lagi nya. Nang naik ini, nah, kada turun lagi. Tetap ikam dihitung mati dalam zikir. Atau imbah naik, itu turun pulang inya. Imbah turun ini kada naik lagi, artinya mati. Tetap jua dihitung zikir jua. Naik zikir jua, imbah naik mati ikam. Dihitung zikir jua ikam, nah itu. Atau pas turun hinak mati, dihitung zikir jua, tapi asal diamalan, diamalkan hari-hari. Diamalkannya talinga sorang mandangarakan inya nang turun neraka. Nah, sorang aja. Diisi, diisi itu pakai diisi lawan ingatan sorang. Jadi apabila inya naik, diisi dengan kalimat Allah naiknya. Apabila turun, diisi dengan oh, mantap. Papandir kada, di hati kada bageretek, tapi harat banar. Mati di situ, walaupun muntung ikam kada maucap la ilaha illallah, tetap dihitung mati dalam keadaan ingat. Nanti dulu dizikir aja ini. Apabila napas masuk, itu ngarannya wal awal. Dibari Tuhan isim awal. Amun inya maamalkan zikir sir. Apabila inya kaluar, al-akhir, al-akhir. Dibari Tuhan kena isim akhir. Jadi kayaknya isim akhir ini pulang dari hari ini nih, imbah inya maamalakan tuh nah, tabuka kena. Lalu dari hari ini sampai handak kiamat, sampai kiamat tahu inya. Si anu masuk surga, si anu masuk neraka, tahu inya. Nah, ini dibari Tuhan, dibukakan Tuhan akan isim akhir. Nah, hebat pula kan. Kalau nang jikir lisan, malihat nang jauh-jauh aja. Nang kaya ikam coba parabola, ada parabola lawan remote. Handak menonton Amerika, pindah channel, timbul di TV Amerika. Handak menonton Mekah, picik channel, timbul inya. Itu pulang ikam handak menonton Madinah, picik channel, timbul. Itu isim zahir ngarannya. Gara-gara muntung aja mambaca. Apabila hati nang mambaca, pulang muntung, muntung mambaca, hati mambaca, hati ini kena dibari Tuhan pulang wal batin. Apa aja nang terkandung di hati urang, apa aja nang terkandung di pikiran urang, di otak urang, ikam tahu. Urang maamalkan kan, padahal ibadah aja tuh dibari Tuhan nang kaya ini. Kan Tuhan membari dua kali kan, jahir dibari, batin dibari. Apabila pulang digeser, dibari jua dua. Kenapa? Turun sabuting, naik sabuting, turun sabuting. Jikir sir itu dua kali bukannya. Jikir jahir satu, jikir qalbi satu, jikir sir dua, naik satu, turun satu. Naik isim awal, keluar isim akhir. Tuhan membari. Tuhan membari keutamaan pulang, keutamaan. Ujar sidin pada ketika itu kayalah oleh urang nang bajikir daripada jikir itu. Nah, daripada jikir itu, daripada jikir dengan sebab melihat, menyaksiakan nang dijikir, dijikir. Nah, ini jikir nang kalima. Kan kemarin satu jikir lisan, pakai muntung. Nang kedua jikir qalbi, muntungnya kada burinik, hatinya nang membaca. Nang ketiga jikir sir, turun naik. Nah, setiap turun naik ingat, diingatakan, didangarakannya sambil diingat, didangarakan lawan diingatakan, itu jikir sir. Apalagi nang kuring. Nah, tapi sudah habis bacaan. Makanya orang handak guring itu jikir sirnya, jikir lisan dibaca, jikir qalbi dibaca, jikir sir digawi. Nah, jikir lisannya apa? Orang handak guring, ya membaca macam-macam. Masuk jikir lisan, Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Baca handak guring, baca Fatihah empat, ayat kursi umpamanya 11 umpama, baca bismillah 21 kali umpama. Itu pulang membaca laqad ja'akum rasulun tujuh kali, bighairi hinak umpama. Itu pulang baca macam-macam, macam-macam, macam-macam. Habis sudah. Habis sudah. Itu pulang hati pulang nang berbicara, nang jikir qalbi pulang dipakai. Jikir qalbi nang dipakai. Sampai kena pada kalimat penutup tadi, habis sudah bacaan Subhanallah, Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Habis bacaan sudah nih, bacaan nang di muntung, lalu ditutup dengan kalimat tauhid, la ilaha illallah. Bapajam pulang mata tuh. Nah, bapajam. Mata bapajam, jikir lisan masih dipakai. Jikir lisan dipakai. Mata bapajam, pindah pulang kepada waktu terakhir, la ilaha illallah. Itu ketiganya dipakai ilmu kita sudah. Kalau nang pertama, kedua, ketiga, tidak apa-apa, baca ini, baca ini, itu sampai kalimat la ilaha illallah, zikir lisan dipakai, itu tasawufnya diamalkan. Artinya pada waktu la ilaha illallah dalam zikir itu disuruh bapajam. Nah, habis bacaan, lalu la ilaha illallah sambil bapajam di mata, la ilaha illallah. Sambil bapajam, sambil membaca, gunakan tiga ilmu sekaligus. Ilmu pertama, zikir lisannya. Yang kedua, bapajam itu pulang nang diamalkan kepada Disandarakan, nang diamalakan pada waktu babanjir adalah kepada nurna Nabi lah. Artinya, selama babanjir itu kadap, ini kadap, kadap, kadap ini seolah-olahnya lautan nurna. La ilaha illallah. Jadi untuk martabat aja, ingatan pulang naik. Nah, ketiganya ingatannya naik. Muntung maucap, hati berbicara, ingatan mah naik. Yang kemarin kayak ini, kalau jikir lisan, jikir kolbi, jikir sir, jikir tafakur, jikir ainul mazkur. Lima. Jikir tafakurnya ya ini ingatan naik. Muntung maucap la ilaha illallah. Sampai kebaca lah, napa pada waktu la ilaha illallah, jikir lisan kalau tak, bapajamnya tak kembali kepada Nabi. Ingatannya tak, ingatannya. Nah, ini nang kadap, ini kadap mantan. Muntung maucap, mata bapajam. Nah, anu, mata bapajam, kan kadap lah. Lalu ujar pikirannya, ujar jikir, jikir apa ngarannya? Jikir tafakur, jikir pikiran, hati ingatan. Jadi muntung mambaca, mata bapajam, kadap. Ujar pikiran, ujar ingatan, kadap ini adalah anu, laut. Aku ini berada di lautan nurna. Nah, tiga kali maucap tuh. La ilaha illallah. La ilaha, kita berbicara. Illallah. La ilaha illallah. Sambil bapajam aja tuh, nah, ingatannya itu pang tadi. Kadap itu adalah gambaran dari lautan warna. Lo berbicara sekali, Muhammadur Rasulullah. Bicara, tapi berbicaranya jangan bakajut, jangan langsung itu. Tinggal kita, nah, kayak ikam bangun guring pakai apa? Mata bangun guring pasti, nah. Coba di kita membuka mata, nah, tarang pulang. Muntung sambil maucap Muhammadur Rasulullah, ujar muntung, ujar muntung Muhammadur Rasulullah, ujar mata sambil babincang. Bicara. Ujar jikir tafakurnya, ujar pikiran. Nah, di jikir tafakur itu dipakai ingatannya, artinya muntung ni membaca Muhammadur Rasulullah, mata babincala melihat tarang. Nah, sambil membaca Muhammadur Rasulullah, mata babincala, ingatan dimainakan. Ingatannya apa? Babincala ini tarang. Tarang tadi kadap, ini tarang. Tarang ini nur Nabi jua. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, kenapa Muhammadur Rasulullah bincang sedikit. Nah, kembali kita ngitu, bapajam salah aja. Batuntung Muhammad Rasulullah, bapajam pulang. Jangan bapandir lagi, jangan babincalak lah lagi. Pada waktu bapajam nang kadap nih, kadap nih. Pada waktu nang bapajam tadi, mainakan jikir tafakur. Bapikir, mata ni kadap, mata ni bapajam kadap. Nah, jadi ujar tafakur, ujar pikiran sorang nih, ujar ingatan kita. Kadap ini, aku ini tenggelam di dalam lautan nurna. Aku ini diliputi dengan warna kadap dari lautan nurna. Aku ini diliputi oleh lautan nurna. Nah, dia itu terus berbicara lagi tuh. Nah, sudah nyata sampai hilang di akal. Hanya bersuara dalam hati pulang, dalam hati. Zikir qalbi aja lagi, zikir lisan habis sudah, kada berfungsi lagi di situ. Zikir qalbi dan zikir tafakur aja lagi nang dipa. Nah, zikir tafakurnya kayak gitu. Jadi zikir tafakurnya mengatakan ada untuk apa namanya, artinya suara ini tinggal di lautan murna, di kadap lautan kadap. Artinya lautan banyu nur Nabi itu meliputi awak sorang. Mbah sudah dirasa-rasa, dirasa-rasa sudah sebagian awak tinggalam, tinggalam, artinya kadap. Hanyar hati berbicara, zikir qalbi pulang di situ dipakai. Ujar hati apa? Madad ya Rasulullah. Madad ya Rasulullah. Yang bahasa kita kayak, tulung ya Rasulullah. Tulung ya Rasulullah. Itu hati nang bapandir. Zikir lisan habis pada kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Rasulullah ini jauh banar sudah, kada terpakai lagi zikir lisan itu sudah. Imbah sudah nang ada hati pulang bicara madad ya Rasulullah, madad. Di hati tahu kan deh, untuk bunda ini mencontohakan aja. Nah, sudah sampai itu, sudah mengucap madad lawan Nabi, hanya zikir sir nang dipakai. Kalau enak, nah, mau pakai hendak tuh aja lagi. Nah, turun, naik, turun, naik. Talinga sorang mandangarakan, mata ini kada boleh berbicara. Talinga sorang ini mandangarakan, mandangarakan nang turun, nah, turun naik. Pokoknya pada pandangaran sorang, apabila naik, Allah, bila turun, oh, apabila naik, oh, turun, Allah, nah, dangarakan itu aja. Sampai taguring. Mun ikam maamalakan nang kaya itu dalam jangka setahun aja gitu. Amalan guring kaya itu nah ikam amalakan. Ikam malihat dan ikam bamimpi lawan urang-urang soleh nang ada di dunia ini jua. Nang dari mana aja urang solehnya, nang sudah mawafat kah, nang mulai zaman Nabi Adam kah, sampai ka hari kiamat, anu, dari negara mana, melihat ikam tahu. Dan dengan para aulia-aulia Allah, ikam melihat jua. Mimpi, oh, usah. Wali-wali, tamimpi ikam bajumpa, bajumpa di mimpi ikam, malihat ikam, oh, si ini urang anu, ini ada wali-wali. Tamimpi banyak si anu wali dari nang zaman dahulu, nang sudah mati, lawan nang masih hidup. Dari nang parak sampai nang jauh. Malihat ikam di mimpi itu, mimpi. Malihat ikam, cuma syaratnya satu, digawi. Kenapa jadi mau dari orang soleh dan para aulia? Karena orang soleh dan para aulia itu, mereka itu bermodal kasih tujuh. Nur Nabi, Nur Nabi lawan Nur Nabi lawan jikir sir tadi, jikir sir lawan Nur Nabi, ya itu dua orangnya. Ya sir, ya, ya sir, ya Nur Nabi. Para aulia di situ ikutannya, jadi mun ikam maamalakan di situ pada waktu guring, ikam tamimpi lawan bubuhannya, malihat, oh, salam, salam, salam. Malihat ikam siapa-siapa di dunia ini nang katuju baca salawat atau nang katuju ingat doa, mengikuti doa Nur Nabi, bamimpi ikam di situ. Amin. Mimpi. Sebab ikam pada waktu handak guring, taakhir gawian ikam duduk di jikir sir dan duduk di ingatan kepada Nur Nabi. Tahu lah tadi tuh? Nah, habis bapander, hati sudah berbicara, anu, hinak pulang. Berarti kan sudah barandam kepada lautan Rasulullah. Barandam sudah di situ. Makanya itu mengaji kitab ini, apabila Apabila sudah parak bab-bab akhir ini, ini sulit sudah bacaan. Bacaan ini sulit. Sudah parak habis ini sulit. Sebabnya kalimat-kalimat itu, kalau membaca sekadar kalimat, kayak pembacanya, tapi pahamannya kada ada. Belum paham ini, susah. So, apa itu kalau tahu sabab dengan sabab musyahadatul mazkur, urang duduk, urang duduk, duduk di majlis. Orang bapanjang, babincanak di dalam di lautan tadi, itu dikatakan musyahadatul mazkur. Kenapa? Karena kadap dan tarang bisa dilihat. Itulah nang dikatakan musyahadatul mazkur. Malihat nang disebut. Siapa nang disebut? Karena Rasulullah itu ainul hakikat. Sedangkan Allah laisa kamitslihi syai'un. Kaya apa aja kuasanya Tuhan, ikam kada kawa malihat. Lawan mata kepala kada kawa, lawan hati kawa. Lawan hati kawa, lawan mata kepala itu kada kawa. Makanya urang-urang bahari, kisah urang bahari. Kanapa di zaman Rasulullah, di zaman Sayyidina Abu Bakar, di zaman Sayyidina Umar, di zaman Sayyidina Utsman, di zaman Sayyidina Ali, mereka ini berkata, ujar Abu Bakar, "Ma ra'aitu syai'an illallahu ma'ahu." Tiada aku melihat akan Allah Ta'ala kecuali beserta Allah Ta'ala itu beserta sesuatu. Abu Bakar berkata, kanapa di zaman itu urang kada nang membahas? Kanapa di zaman itu? Kanapa di zaman itu urang kada nang membahas? Karena di zaman itu barataan urang alim, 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 alim bidang fikih, alim bidang tasawuf, ahli bidang tauhid, kada bahas. Maksud Abu Bakar tu apa? "Ma ra'aitu syai'an illallah ma'ahu." Aku, ujar Abu Bakar, kada melihat akan pada sesuatu itu kecuali pada sesuatu itu ada Allah di situ. Maksudnya kaya ini, ikam bang mitihi kupiah. Kupiah ini sesuatu. Kupiah ini sesuatu dan Allah Ta'ala beserta pada sesuatu. Artinya apa? Allah beserta sesuatu itu kaya ini. Allah beserta ciptaannya. Kupiah ini pada palihat mata, pada akal ikam ulahan manusia. Kan kaya itu kalau urang hukum adatnya tah. Kupiah diulah manusia, manusia ini pulang jadi kawa maulah ada otaknya, pikirannya ada, pikirannya ada, awaknya kawa bagarak. Nah, nang maulah akal manusia dan manggarakakan tubuh manusia siapa? Allah. Allah malihat akan ciptaannya, maka malihat akan nang maulah. Artinya, urang nang kaya ini di dalam hatinya, "Ma ra'aitu syai'an illallah," inya kada tadi malihatnya dua hatinya. Nah, di itu apa? Ya, ciptaannya, mun ada ciptaannya berarti kada jauh lawan maulah. Kan sebagaimana di sini, ujar sidin, antara nama lawan nang punya nama tidak bercerai. Kada abut jua bahari. Kanapa urang alim ah? Alim. Wah, ini alim kada, tauhid kada alim jua, fikih kada tanggung, tasawufnya luput jua. Mau urang aja entah. Ada urang, "Ma ra'aitu syai'an illallah qablahu." Aku tiada aku melihat akan sesuatu kecuali Allah sebelum ada sesuatu. Contoh kupiah. Orang Sayyidina Umar berkata, "Ma ra'aitu syai'an illallah qablahu." Aku kada melihat sesuatu kecuali Allah sebelum sesuatu itu, sebelum sesuatu itu ada, Allah ada. Maksudnya contoh kupiah. Kupiah itu tadahulu kupiah kah? Tadahulu Allah Ta'alanya kah? Tadahulu Allah Ta'ala. Allah Ta'ala, Allah Ta'ala maulah manusianya, manusianya diandaki otak, manusianya diandaki tangan, lalu kawa maulah kupiah. Maidihi kupiah sama urang nang duduk, ma ra'aitu syai'an illa qablahu, inya melihat kupiah, inya hanya matanya maidihi kupiah, hatinya sudah ingat bahwasanya, oh, jadinya melihat di kupiah itu aku kada melihat nang kuitihi Tuhan, hanya kupiah Allah dulunya, hanya kupiah nang timbul, itu urang nang tabuka sudah tentang seorang yang tabuka. Tabuka. Ma ra'aitu syai'an illallahu ba'dahu, aku kadada malihatakan sesuatu kecuali Allah sesudahnya. Nah, berkata Sayyidina Utsman. Ujar Sayyidina Utsman, aku kadada melihat sesuatu kecuali Allah sesudah sesuatu itu. Sesuatu itu artinya hatinya ini melihat. Ujarnya kayaknya, ujar Sayyidina Utsman. Contoh kupiah. Aku itihi kupiah. Kupiah ini, kupiah ada, berarti ada nang maulah. Tadahulu banda hanya lawan Allah. Tidak ada kulihat dari sesuatu kecuali sesudah sesuatu itu Allah. Kupiah ada, kada mungkin kupiah nang ada itu kada ada nang maulah. Nah, berarti kan tadahulu kupiah pulang. Tapi apabila melihat kupiah, melihat ingat lawan nang maulah. Nah, ini urang ahli tauhid. Nah, apabila nang kaya itu kejadiannya, maka orang nang duduk di kaya itu tadi, nang kaya itu tadi kisahnya, Allah memberikan lawan orang itu akan satu sifat jalal Allah. Nah, sifat jalal Allah ada. Urang nang ma ra'aitu syai'an illallah, ma ra'aitu syai'an illallahi qablahu, ma ra'aitu syai'an illallahi ba'dahu, ma ra'aitu syai'an illallaha ma'ahu. Keempatnya diberi oleh Allah urang itu akan sifat jalal. Dibukakan Tuhan lawan urang itu sifat jalal apabila inya duduk di situ di ampat kata itu nah. Sifat jalal itu kaya apa? Allah memberi. Mantap. Maka apabila ada sifat jalal ini lawan urang nang dibukakan oleh Allah sifat jalal untuk di kebaburu situ. Sifat jalal ini kaya apa? Mun Allah mandaki sifat jalal lawan urang. Apabila ikam duduk, inya malihat lawan bigian ikam tu sebigian. Dari ujung rambut ikam sampai ujung batis ikam, inya malihat. Nang mana nang rigat di awak ikam tu, sambatinya aja. Disambati, sambatinya. Artinya ikam rigat. Talinga ikam tu paribasanya, nah. Tahi talinga ikam tu paribasanya tu kaluaran tu pang. Dikucikinya banar tahi talinga ikam tu. Karena ikam rigat. Lalu ikam nang mandangar seolah-olah si guru itu bamamai. Lalu palihat ikam si guru itu manyanyarik, padahal sorang nang bapanyakit, hati sorang tu nah rigat banar. Urang bisi sifat jalal ni sama nang kaya ini sifat tu, anu, sikat itu terbuat dari besi, sikat besi. Ikam rigat, jadi sikat besi ini digusukakannya, digusukakan si guru, si urang nang sifat jalal, digusukakan jalal ka awak ikam sampai kotoran nang ada di hati ikam itu takaluar. Ikam ulah parang, amunnya kada dipanasi, kada dibawa ka pandai, dipanasi, dicucul, dicatuk, kaulah maulah parang. Ini parang besi nah. Diulah lading, tapi kada dibawa ka pandai, dicucul kada, dicatuk kada, maulah jadi. Nah, mau mulajah itu dicucul habang besi ini, nah, rasanya hirang, timbul habang, sakit kapanasan, catuki urang pulang. Bahimat urang ini, pandai besi ini bahimat mencatuki supaya mau babentuk. Nah, itu cari, amun ikam tahu hati tapi barasih, dan ikam handak lakas hati barasih, babajikir tapi hakun jua, baca Quran tapi hakun jua. Cari guru nang ada Allah maandaki lawan si guru itu sifat jalal. Jadi si guru itu nang manggusuk mainan, nah, gusuknya mana tu panggil. Si guru itu tahu dari ujung talinga ikam tu sampai ujung batis ikam tu, tahu di mana-mana rigatnya tu, tahu di mana-mana rigatnya, tahu sih. Karena ikam rigat, contoh ikam bisi baju putih, baju putih ikam tu nah, karena rigat, ikam mambarasihi maulah, dikucak-kucak, kucak-kucak maulah, kada mau, kana cat, kana ini, kana sambal, dikucak, kada mau, kada mau hin, pasti ikam nah, kaya bacarak, digusuk, disikat, dipreklin, sekira putih. Kaya apa kainnya, untung-untungan kainnya tah, mun kada jabu hancur. Itu apa aja? Itulah resiko. Nah, itu orang nang duduk, Allah memberi apabila orang itu duduk di ampat kalimat, ma ra'aitu syai'an illallah, ma ra'aitu syai'an illallahu fi, ma ra'aitu syai'an illallahi ma qablahu, ma ra'aitu syai'an illallahi ba'dahu, ma ra'aitu syai'an illallah ma'ahu. Diberi Tuhan itu orang-orang itu tadi nah akan isim jalal. Seorang nambah penyakit ini harus sakit di talinga mandangar. Kenapa jadi sakit? Karena seorang ada penyakit. Coba itu kalau ada penyakit di hati. Orang minum obat tuh, berarti orang ada nang ada penyakit. Makan bodrek, berarti mun kada sakit kepala stres mah. Nah, mun kada sakit minum obat nah. Ini handak hati barasih, seorang aja bajikir koler, baapa-apa koler, baapa koler. Orang mambarasihi hati, hati ini kada kelihatan nih, ngalih mambarasihi. Kalau nang di luar kawa mambarasihi, ikam nih anggota wudu, kada najis, malihat kok, malihat aja, malihat kawa dibuang, ya, berarti najisnya aini, ainiyah ngarannya, ada banda. Ini najis hati. Najis hati. Ikam kada malihat, tapi ikam marasa. Di dalam hati ikam tu sombong, ujub, ria, mun baamal rasa sorang, mun baapa-apa rasa sorang, munnya anu rasa sorang, amun kada diambung, kada disebut ngaran, sarik. Marasa aja bisi penyakit itu ada. Marasa aja ada bisi penyakit di itu. Tapi kada kawa mambuang, buangi karena bandanya kada kelihatan. Hati itu kada kelihatan. Disuruh bajikir luput jua hurufnya. Ibaratnya kena urang bajikir tu apabila luput huruf, sama nang kaya ini urang pandai besi, besinya ini sudah dicucul, nah dicucul sudah habang. Nah, lalu dipukul pakai godam, nah pukul. Hurufnya luput, lalu catukannya malah malayang. Lalu lambat barasihnya. Lambat banar barasihnya. Lalu lawan Allah itu di hati ini nah, kada mau ingat, melihat apa aja, kebesaran Tuhan itu aja kada mau. timbul di dalam hati. Malihat hujan di dalam hati ini kadada timbul di Allah Ta'ala, kebesaran Tuhan menghujanakan kada timbul di sini. Kenapa? Karena nang dalam sini ribet banar. Obatnya apa? Ya tadi zikir. Ada jua baca Quran. Ada jua cari guru nang ada bisi makam jalal. Apabila guru bisi makam jalal, sidin melihat. Melihat sidin. Paculan tu pang teh talinga ikam. Hanya tagar-tagar talinga. Paculan tu pang teh tagar. Inya mun kada Allah nang membarasi. Mun Allah membarasi ikam pabila, pinandu aja kada. Maobat mambarasi surang, kada cukup modal, duduk aja sejam aja galisah. Baca Quran aja, apabila sudah 10 menit, kabus gelisah. Tapi mun nonton TV, tahan aja nang 5 jam. Batamu, baguru, cari guru nang makam jalal. Nah, ini di bidang empat, ma ra'aitu syai'an ilallah, ma ra'aitu syai'an illa qablah, ma ra'aitu syai'an illa ini tadi. Itu gurunya pasti dibari oleh Allah makam jalal. Makam jalal ini jakanya urang nang handaknya, urang nang handak babarasih, bagus lawan di situ. Inya mambarasihi banar. Jadi kotoran seorang tu inya tahu, oh ini kotorannya di pembuluh, oh ini kotorannya di jantung, oh ini urang ni hijabnya ini, oh ini dindingnya di sini, tahu inya. Tapi apabila inya sudah bersuara, sakit talinga tuh. Sakit talinga. Kenapa? Karena suara merasa ada penyakit. Lalu sakit kan? Ikam tuh sakit kepala, kan ada sakitnya lah. Imbah ikam sakit minum obat. Kenapa jadi minum obat? Karena ada sakit. Imbah minum obat, pusing satumat jua nah, kayak jantung bagarak, daguk, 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 efek samping tadi. Tapi imbahnya taguring, dan taguring itu kada merasa lagi sakit, bangun, waras ngarannya. Mencari guru nang apa itu, ngalih banar. Bubuhannya itu kada kawa hajar. Kalau urang terima dibari Tuhan makam jalal, kada kawa hajar. Kenapa? Apabila mahajar, lalu bagi urang nang belajar, pandangannya harus padahal ini dosa sorangan di awak sorang tu nah, nang diitihinya. Awak dosa sorang nang ada di awak sorang, itu nang dipandirakannya. Jadi sorang nang mandangar ni rasa sakit talinga. Padahal sorang dasar ada penyakit. Dan si guru tu menyambat kada menyambat si A ngarannya, ini hatinya kaya ini, kada ada si guru. Pokoknya si guru tu urang nang makam jalal ni sambatnya kaya ini, kaya ini, gitu aja. Jadi sorang-sorang nang marasa ni lalu sakit talinga, lalu sakit hidung, lalu sakit tenggorokan, imbahnya. Mandangar tu, harus bamamai. Padahal bukan bamamai. Nyawa nang manyambat bamamai, berarti nyawa banyak banar rikatnya entah. Ikam tuh kadada sakit kepala, minum di Godrej atau minum di Isagri. Bapangaruh lah? Kada bapangaruh. Nya nang bapangaruh tuh karena ada penyakit. Apabila kada ada penyakit, ya ikam untal lah. Malahan disalahgunaakan gasan urang manyupir. Ah, nukar anu, M150, minum ai lagi. Anu, Godrej, setengah jam, babulihan. Mati. Basurang ni baamal koler, bajikir koler, baca Quran serba koler, baca salawat serba koler. Napa lagi? Mambaca surang maginnya, bakurang maginnya jua koler jua. Tapi tujuan tadi agar nyaman, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maulah nang ngaran inna lillahi itu masing-masing, nang hidup masing-masing, nang mati masing-masing. Kadada istilah tawakil. Pokoknya ikam dulu lah jalan di sana, Karena apabila ikam mati, ada yang aku di situ, ada tidak. Masing-masing jua ai. Apabila lagi masing-masing ini luput, bulikin luput jua. Seorang bubuhannya itu sama nang kaya rambo-rambo lalu rambonya aja. Nah, apabila di situ memang itu, apabila situ itu, jadi nang menjalani seorang jua orang-orang, mereka-mereka itu sekadar memberi isyarat dan memberi rambu-rambu. Nang menjalaninya seorang jua. Bubuhannya itu sekadar memberi anu aja, memberi tuntunan jalan. Ya, mun ikam kada menjalani sebagaimana nang mereka beri arahan tentang, nah, ya sudah. Bahaya. Nah, apabila lima kadudukannya, ikam handak barasih. Nah, dahulu nih, dahulu. Sekitar 10 tahun yang lewat, ada seorang ulama yang diberi oleh Allah makam jalal. Tahu wahini kada tahu. Pokoknya baparak dua sidin sakit talinga bisa. Kenapa jadi talinga seorang sakit? Mendangar karena seorang banyak. Apa nang dipandirakan orang tu kana tarus. Amun baju tu kadada rigat, bapak menapas balawas lah. Nah, masa kuliah dah, coba mun baju rigat dirandam, direnso, itihi kada mampih jua. Asuh basah, hilang buang rensonya, nukar pulang Bricklin, buat pulang. Sehari tiga kali mengganti anu sabunnya tu deh. Handak membersih. Bahari. Wahini kadada lagi, jadi mana membersih itu masing-masing punya rajin bersih, mau kada jua kada. Mau salawat dibaca, berzikir, gawi. Al-Quran dibaca. Bahari 10 tahun yang lewat ada berdua. Ini bisa meninggal. Nah, ini meninggal, sumurnya. Mulainya hidup tarus. Inya kena mati jua. Hanya seorang ai lagi nana. Hanya seorang ai cari-cari. Cari-cari mah seorang di diri nyawa aja, unda ni bajikir pengoler. Hati unda ni rigat. Sadari aja. Aku ni mun kada dipuji urang sarik anu ai. Hati seorang aja ide. Berarti seorang rigat ban. Mun rigat tu sadang babarasih. Ikam aja sehari aja dua kali mandi. Ikam aja mambarasihi suahir ikam handak bawudu sehari lima kali babarasih ikam. Masa hati ikam nang pacangan Allah pandang itu, pacangan nang Allah lihat di hati ikam, itu kada ikam barasihi, kaya apa ikam? Rugi banar. Rugi banar. Nah, cukup, mudahan barakat duduk di sini bersama kita, ibu bapak seluruh keluarga dan Allah Ta'ala. Dan mudahan lagi hajat-hajat dunia akhirat Allah dan hidup iman mati musliman. Dan mudah-mudahan lagi di akhirat hukum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa faqihna fid din wa anta fid din wa anta fid din. Allahumma anir qulubana bi nuri hidayatika kama anarta al-arda min syamsika abada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wasallam. Rabbil alamin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad.